Byamukama Ignatius ow'omurimo ogu nakukorera omu gomborora ya Kakoba kandi buri shaaha 12 z'akasheeshe nibwo arikutandika. Bizinesi y'amahuri nkagitandika 1992, nkaba nkiri omwana muto nibwo naiza omuri Mbarara kutandika kweyiya. Tikusemeza omurimo ogu tikukuhenda, omu bwire bw'enjura amaizi tingagura omu sente, busa n'ekirikuba nikituteganisaho niziba ziri enku zonka. Ogu akatandikira omu mirimo etari emwe n'emwe beitu akashanga ngu ogw'amahuri nigwo gurimu amagoba. Amahuri waaba nooteeka tureyi 20, noona noogobaho 10,000, 10,000 osasuraho abakozi baawe abu orikuba oine. Aha ofiisi yangye aha niho omwanya gwangye ahu nkukorera. Ogu naagira ngu omurimo ogu ahairemu entaasya mpango. Omurimo gwangye gubaasize kubaisaho famire yangye yoona n'abakozi bangye 10 abu nyine. Abakozi ku nkuheza kubakoresa bahitsya obwire mbasiibura nabo bagyenda baza kwega emirimo yaabo batandika kweyiya. Ogwo omurimo tigukuhenda nigusinga n'aba masita abashomire omusaara. Bizinesi y'amahuri terikwetaaga kapito nyingi. Nobu waakuba oine sente nkye emitwaro nka 10 nootandika bizinesi oihamu eki orikwenda kitari 10 noogyenda noogura ekaraaya, noogura amahuri, noogura ebaketi, noogura enku otandika oyiiya. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon. Habura eminyeeto bagyenzi bangye, mugyende omu tauni mutandike kweyiya naimwe muronde entandikwa muruge aha bintu by'okukwatakwata.